Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 4 tarík Jun 2024, mongolbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Bangladecór hókumot loi UN loi mocuwara US ot. Arkanor Budirong cóorot asé dé Rohingyar cisbis ókkolóre gorér lutfat Mog bagiye. Arkanor tinnán cóoror mazé homot sóuwan farar mazé gorér bumbari militari kounsile. Arkanor Mondu cóoror uttore asé dé Rohingya hudúnore dóri loigiyói Mog bagir torfóttun nafar hóbor. Hóboror tofsil. Bangladecór zobinor uore 10 lákor uore Rohingya musolman ókkol 2017 mazé Bormar militari hókumotor jenosaid háiyoré Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé Rohingya ókkolóre wafesi dibar babote Bangladecór bidec wozir Hasan Muhammod loiyóre UNHCR or zimadar Philip Grandi loiyóre US or New York or mazé mocuwara goijjé dé, íbar mazé Rohingyar babote bála torikar sáte mocuwara goijjé dé enánore Bangladecór bidec woziror torfóttun 1 tarík Jun 2024 or hálotor mazé hoóiyoré elan gorí aiccé dé yó asé. Endilla Bangladecór zobinor asé dé Rohingya refugee camp ókkolót boro boro hádasa ókkol ói aiyér dé, íbar mazé Bangladeci manúcor foijjonto hóti lastat foóñsar goi dé ítalla buliyóre Rohingyar wafesir babote UNHCR oddó endilla Amerikar zimadar ókkol loi mocuwara goríyoré aiccé dé yó asé. Endilla Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp or mazé Bangladecór Home Minister Asaduzzaman Khan Kamal hoó dé yá uggúa yó 31 tarík Me 2024 or hálotot Cox's Bazar camp or mazé sófor óiyoré hál haliyotoré saáiye dé yó asé. Yián óiye dé UN report. Arkanor Budirong cóorot asé dé endilla Rohingya musolman ókkolór soil, dán, moóic, goru, sóol, oinno cisbis ókkolóre yó Mog bagir torfóttun hádama goríyoré lizar goi dé yó asé. 2024 Me macór 18 taríkor hálotor mazé Budirong cóorot asé dé endilla Rohingya musolman ókkolór cisbis oddó endilla oinno fara ókkolót asé dé endilla manúcor cisbis ókkolóre Mog bagir torfóttun becá-beci lizar goi dé enán oddó Arkanor decítta Rohingyar uore ehónor thaimor mazé Mog bagir torfóttun becá-beci naforot ókkol gorí aiyér dé enán oddó endilla Ratidong cóorot asé dé endilla fara wegerar mazé ittúno becá-beci lizar goi buliyóre yó hoiyé. Endilla Mog bagi ókkolór torfóttun Rohingyar cisbis ókkolóre hádama gorí lizaiyóre dec duniyar muúntu Rohingyar hók di zaibou hoiyóre oddó endilla Rohingya ókkol añárar decór manúic én hoiyóre dec duniyar muúntu hoói daháile yó ehónor thaimor mazé Mog bagiye Arkanor Budirong cóoror mazé Rohingyare becá-beci zulúm gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Budirong report. Arkanor zobinot tinnán cóoror mazé asé dé endilla homor mazé sóuwan farat ehónor thaimor mazé militari kounsílor torfóttun uorer helikoptar ókkol loiyóre becá-beci bumbari goríyoré aiyér dé yó asé. Jun macór 1 taríkor ek dinor mazé Arkanot endilla tinnán cóoror mazé asé dé endilla becá-beci farar bútottun sóuwan farar mazé becá-beci militari kounsílor torfóttun bumbari goijjé dé íbar mazé 20 bosóror uore umor óiye dé endilla maiyafua uggúa cóo morotfua duizon mara giyé dé oddó endilla 17 zonor uore gáil óiye dé yó asé. Endilla militari kounsílor torfóttun Arkanor Punajan cóor oddó endilla oinno oinno cóor ókkolót ehónor thaimor mazé becá-beci hámela ókkol gorí aiyér dé íbar mazé Punajan cóor, Poto cóor, Ratidong cóor endilla asé dé e fara endin sóuwanor mazé ehónor thaimor mazé militari kounsílor torfóttun bumbari becá-beci gorí aiyér dé yó asé. Junor 1 tarík binná 10 bazi giyé dé thaimor mazé Punajan cóorot asé dé Wethaiyum fara hoó dé enán oddó Poto cóorot asé dé Cingkuamong fara enán oddó endilla oinno fara wegerar mazé yó militari kounsílor torfóttun bumbari gorí dé eçé becá-beci manúcor zan árai féla dé oddó decítar górbali russan oddó becá-beci manúic gáil ór buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Ratidong report. Arkanor Mondu cóoror uttore asé dé Cholengka Céwa hoóde énanot dé Teincong Céwat táke dé éndilla Rohingya tin zonoré 30 tarík Me 2024-or háziná 2 bazé dé thaimor mazé Mog bagir torfóttun dóri loigiyé goi dé yó asé. Dóri loigiyé dé Rohingya énin óiye dé Abdur Rozok, bafor nam Sóiyod Akbor, Faisur Korim, bafor nam Abdur Rozok, Muhammod Hamid, bafor nam Sóiyod Akbor, tará tiní zonoré Mog bagir torfóttun dóri loizaiyóre hon zagat aijjé dé ennán aijjó hóbor nofadde yó asé. Éndilla Abdur Rozokor asé dé, éndilla Cholengka farat táke dé dó, Teincong farat táke dé, éndilla uggúa dukanor manúic dé énanot dó, íba becá duk gorí há dé uggúa manúic dé dó, aró duní zone becá bicí tokolifor sáte zibon gorí aiyé dé éndilla manúic hodúnoré Mog bagir torfóttun dóri loizaiyóre hóbor nái dé éndilla zagar mazé loizaiyóre femilir torfóttun hóbor nofadde yó asé. Éndilla Mog bagi ókkole dóri loizaiyóre becá bicí deri óile mora gosá dé dé enánolla buliyóre becá bicí femilir torfóttun perecani goríyóre aiyé dé yó asé. Yián óiye dé Mondu report. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore teh dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.